Bienvenue au karaoké. Installez-vous. C'était un endroit plutôt discret, malgré un néon haut placé. Le gardien posté à l'entrée annonçait pourtant déjà les hostilités. Et ce premier obstacle traversé, pousser la porte était chose fort aisée. Pour plonger dans cette pénombre, où l'on distinguait à peine les ombres. Dès nos rétines habituées, on commençait à reconnaître ceux qu'on appelait les habitués et les accros promus au rang de prêtres. Véritables prêcheurs de la bonne parole, même s'ils étaient à deux doigts de la camisole. À force d'accaparer le micro, de pousser des solos de soprano. Ce qu'ils aimaient par-dessus tout, c'était de jouer les Manitou, de repérer les débutants pour leur donner des cours de chant, en occultant l'animateur qui était vraiment un amateur, qui avait une voix de baryton enfermée dans une boîte de thon. Et à peine installée, une serveuse surgissait, car là-bas comme ailleurs, fallait commencer par consommer. Et la main sur le cœur s'il vous plaît, bouteille d'eau pour exalcoolo, gin tonic option, barbiturique, sirop à la menthe quand t'invitais une proche parente. Pendant un moment tu écoutais ceux qui avant toi étaient arrivés, en faisant des commentaires souvent méchants mais sincères, avant de choisir tes propres chansons, de te mettre au diapason. Et dans le karaoké, tu avais celui qui prenait le train en prenant la voix de Ferré, qui chantait qu'avec le temps va tout s'en va, mais qui était encore là, qui en affirmant que c'est extra, se gardait bien de payer des extras, en discutant un peu avec tes voisins de table. Tous ennemis du marchand de sable, tu voyais bien qu'ils étaient amoureux de leur voisine de table à eux. Faut suivre nom de Dieu, tu découvrais qu'ils étaient tous plus ou moins poètes, mais qu'ils n'avaient jamais rien écrit pour être honnêtes, qu'ils allaient bientôt enregistrer un single, qu'il ne manquait plus que la prise de son. Et dans le miroir tu apercevais les singles accoudés au bar et qui se sentaient tous cons. Et dans le karaoké, t'avais celui qui l'aime à mourir, mais qui ferait mieux d'aller dormir, qui pense encore à elle, mais qui a oublié de sortir les poubelles, qui continue encore et encore, trouvez-lui enfin un bon accord. De temps en temps débarquaient les militaires que le patron traitait en seigneur, qu'on observait sans rancœur, en se disant que la bêtise est salutaire. L'un de s'enfilait plein de bouteilles avant de draguer une pure merveille, suivant le même rituel, avec non comme seule réponse être ou ne pas être, c'est ça le dilemme. Et dans le karaoké, t'avais celui qui à force de Mistral gagnant avait fini par se faire niquer les dents. Les militaires qui trouvaient sa voix très ordinaire, qui au lieu de laisser béton choisissaient sans cesse d'autres chansons. Et plus la nuit avançait, plus la salle se vidait, laissant place aux photographes qui connaissaient par cœur le pornographe. Vous proposez d'immortaliser ces instants en vous faisant des compliments sur votre gestuelle parfaite, digne d'une bête de scène. Restaient les irréductibles dont la voix devenait à peine audible. Et dans le karaoké, t'avais celui qui rendait la foule sentimentale à force de trop chanter mal. Et dans le karaoké, t'avais celui qui ose la valse à 1000 temps, mais qui aurait mieux fait de prendre son temps, qu'on priait pour qu'il nous quitte, même l'invité pour qu'on soit quitte. Mais de temps en temps, dans le karaoké, tu avais des sirènes qui nous mettaient la larme à l'œil, et qui faisaient qu'une semaine après on se retrouvait devant la porte du karaoké. Du karaoké, du karaoké.